شوفي بنتي، c'est très simple. Oui. OK، خلق ثم هدى. تقدري تقراي 100 كتاب، توكليهم، تغسليهم فوق راسك كيما هكا، وما تتعلمي منهم حتى شيء. وتقدري، لازم اولا ال morning routine لازم تمشي ال vibration نتاعها معاك انت، اللي c'est une chose اللي انت قبلتها la même vibration. هي ال vibration تاعك نتاع الصباح اللي رايحه تمشي معاك، c'est quoi؟ انك tu par exemple الدعاء، سبحان الله، tu t'es réveillée، tu étais morte، tu t'es réveillée، tu commences à mettre la vibration qui va te connecter à l'univers et à ton univers. باش تبداي، OK، سبحان الله، سبحان الله. Tu vas prendre, si tu veux créer, ok, des nouveaux habits et يكونوا créativité, tu commences à faire des choses différemment. Tu as l'habitude de brosser les dents avec ta main droite. Oui. Tu vas prendre la brosse avec ta main gauche. Parce que اليوم تعمليها وغدوة تعمليها وبعديك تنساي. لازم كيفناش تعمليها كل يوم. OK. Oui. Et tu commences à brosser avec la main gauche. Tu vas commencer, à chaque fois que tu veux utiliser la création, la créativité du sphère droite, qu'est-ce que tu fais؟ Tu utilises ta main gauche. Ok. Utilise par exemple quelque chose de créatif. Tu vas ouvrir la porte. D'habitude, tu l'ouvres avec la main, il passe. Et si tu veux utiliser, tu vas utiliser ton pied droit. Alors, utilise ton pied gauche. Ok. Ça, c'est des petites choses. OK؟ Par exemple, tu as l'habitude que de brosser les dents. Tu vas te mettre plus de temps. Parce que quand tu brosses les dents, أو مخك أو déjà. فأنت قاعدة تبروسي وتقولي سبحان الله، بصح واش تعملي من بعد؟ Tu vas prendre le floss. Et c'est une chose, par exemple, que tu n'as pas l'habitude de le faire. Le floss, flossing, الخيط. Oui، الخيط. OK. تاع السنين؟ Oui، تاع السنين. عندي، oui، عندي في الدار. La majorité تاع الناس عندهم، بصح ما يستعملوهش. شاريين C'est وزينة. vrai. Alors, tu prends le truc, tu le tournes comme ça, tu commences à faire tes dents et avoir dans ta tête, ça va être la vibration، سبحان الله، كيفاش كل سنة بعيدة على سنة، بصح كل قاعدين يخدموا مع بعضهم باش pour mâcher. سبحان الله، c'est un os، mais c'est le plus dur، اللي يخليني ناكل تفاح، اللي يخليني ناكل هذيك، اللي يخليني ناكل هذيك. Mais سبحان الله aussi que كل سنة مربوطة ب un organe ومربوطة ب un nerf معين. C'est pour ça qu'il ne faut pas enlever les dents. كل سنة تقدر تتعالج وتقدر تداوى، مهمة في فمك. لا، طيرت منهم. Beaucoup de gens، واش بيك؟ لا بكري مخي غير ال dentier يهضر والواحد. المهم، c'est des choses comme ça que tu commences à faire، يعني des choses comme ça، bam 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 bam، c'est des choses petites، mais à chaque fois qui est très important quand tu le fais. لازم تعملي لنفسك ال reward كي تشوفي روحك بلي ça fait 2 mois que tu as changé quelque chose، وعندك 2 mois من اللي بدلتيها، اعملي reward لروحك. Ah oui. افرحي بروحك، اعملي كشغل عامله عرس، كشغل يعني oui، تبدلت. Parce que la chose qui est importante que tu dois savoir aussi, tant que tu as fait quelque chose qui n'est pas inconfortable pour toi, tu ne vas pas changer. Tu dois changer quelque chose اللي هي inconfortable. Tu peux changer ta morning routine et tu peux mettre le morning routine 5 minutes comme ça, calme. Non, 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 non. C'est changer une habitude que tu même pas خممتي باللي تقدري تبدليها، وباللي c'est inconfortable quand tu vas la changer. لازم تحسيها من الداخل باللي c'est inconfortable كي قاعده تبدلي فيها، ما كيش راح تحسي روحك bien. اي حاجة رايحة تعمليها باش تحسسك bien، هذيك راهي باش تحطك in inner peace. اي حاجة تعمليها ما تحسسكش bien، اعرفي باللي تما باللي le changement alors ça va être un blocage. par exemple، وينو ال challenge؟ انك تنوضي على الصباح وتروحي تمشي على 6 تاع الصباح وين ما كاين حتى واحد، وتحسي باللي راكي محمية وكل شيء. من 6 ل7 تعملي une marche toute seule، تحطي روحك pendant 6 semaines وانت تعمليها كل يوم. ها هو le changement que les gens ne peuvent pas faire. Ok. Tu as compris, ma fille؟ Oui. Merci beaucoup. De rien, ma fille, je dois prendre quelqu'un d'autre. Ok, merci beaucoup. الله يعطيك والله يرضيك والله يغنيك والله يحبب خلقه فيك. Et toujours reste positif et ne dis jamais que tu as un truc يعني négatif. رب العالمين، راك شفتي après que un bébé يبكي، كيما يخرج وياخذ الاكسجين وش يعمل؟ يضحك يضحك، نقولوا قاعد يضحك مع مليكاته. يعطيك الصحة، merci beaucoup، ربي يحفظك. toujours entouré d'anges، alors ديما ديما اضحكي parce que ديما راكي تضحكي مع ملايكاتك. يعطيك الصحة، merci beaucoup. Au revoir ma fille. ساشينو، نموت عليك سنف. واش قلنا على كلمة نموت عليك؟ شفتي بنتي، كل نحبك في الله برك، وعلاش تموتي على عبد؟ الله يعطيكم الربح.